Kuv tias cas yuam kev na. Es nws twb ntsaj ob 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 ua cuag li ntawd ne. Ces tsam no kuv tus niam laus txaj muag rau kuv thiab puas yog? Kuv tus niam laus txaj muag qhia rau kuv thiab ces kuv tus niam laus tias ho yog li ntawd hwb tsis yog mob es koj pom nkawd ua cas? Ces kuv tias ua cas nws tus txiv caij plaws saum nws lub plab pob tw liab ploog li tsis txaj muag li, es nws tsuas hnov ntsaj li ntawd, kuv thiaj yuav tsa nej tias yog ua li cas es neb tus muam yuav mus ntsaj nrov tag mus ntawd kom neb los saib seb puas yog mob qhov twg na. Kuv tus niam laus cem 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 thiab luag luag kuv, cem cem thiab luag luag kuv tias kom kuv txhob hais kiag li, qhov ntawd mas tsis zoo hais li, kom kuv ua twj ywm xwb. Kuv tseem ruam ruam li kuv tsis tau paub dab tsi no xwb na. Ces kuv tus niam laus kuj hais qhia kuv li ntawd tag ces kuv kuj kav liam lawm. Ces sawv txij li thaum ntawd uas thawj thawj zaug kuv mus zov nkawd me nyuam es kuv mus pom tus muam thiab tus yawm yij nkawd sib ua. Ces sawv txij thaum ntawd los ces kuv kuj los txog nram tsev no tsis ntev tom qab kuv muaj 15 xyoos. Ces kuv kuj muaj nyuam hluas nraug tuaj tham kuv coob coob kawg nkaus los tham kuv coob coob ces zaum no ua li cas peb mus nrog lawv noj tshoob, kuv muaj 15 xyoos lawm, ces lawv muab kuv ua niam tais ntsuab mus noj tshoob no. Peb mus noj tshoob ces ua li cas nyob rau hmo ntawd kuv nrog niag nkauj nyab pw na yom, nrog peb niag nyab uas yuav tshiab tshiab ntawd pw. Ua cas kuv hnov tus nyab thiab tus nus nkawd na, thaum uas ib tag hmo es hais kwv txhiaj tag, nrog lawv sib tham tag, es peb mus pw na yom, tus nus tau caws me ntsis ces tus nyab wb coj mus pw ces peb cia li mus pw ces lub niag txaj dav tsawv ces kuv cia li pw sab pem tid ces kuv tus nyab pw rau nruab nrab, ho cov niag nus kwv tij ntawd ces pw rau sab tom rooj txag lawm, ces tus nyab pw kem wb lawm. Ua li cas thaum ntawd kuv muaj ntsis yeej tau cawv me me lawm, kuv haus cawv me me lawm ces ntshe kuv tus nyab thiab tus nus nkawd haus cawv thiab ces nkawd khwb na yom. Nkawd khwb ces nkawd nyias muaj nyias a loos li ces nyias cheem tsis tau nyias tus kheej thiab nyuam qhuav yog niam txiv tshiab tshiab na. Ces kuv yeej tsis tshua qaug heev os, kuv yeej tsis feeb meej kawg li os. Ces ua cas kuv pw pw ib me pliag na, o, cas kuv hnov niag nyab tseg na, ua cuag li ntawd xwb. Ces ua cas kuv tseem cia li ib nyuag tig cev sab tom no na, ho yuav cas es pom tus nyab thiab tus nus nkawd tseem sib npha tas zog. Tus nus tsis tuaj sab saud tab sis mas tus nyab tso pw es dauv pob tw mus rau tom tus nus es tus nus ua tom pob tw tuaj. Ces ua tom pob tw tuaj es kuv mloog zoo na niag txaj mas co nto co nto co nto ho. Niag nus ces tsuas hnov xoom tom pob tw tuaj tso no, ua cuag ua pa hlob hlob cuag li ntawd tuaj. Ho kuv tus nyab no ces tsuas hnov ua cuag li ntawd tab sis maj mam xwb kuv hnov yau tsawv yau tsawv. Ces kuv hnov ob niag zoo li ntawd ces, o, cas thaum no kuv mloog nkawd sib ua xwb cas kuv pob tais yuav npliag nplaws li lawm na. Ces kuv hnov tau hais tias ua cas kuv yuav txawv tag npaum li ntawd li, kuv hnov nkawd sib ua, kuv mloog mloog nkawd sib ua ces kuv cia li rhiab zus rhiab zus rhiab zus hauv pob tais tuaj los ces thaum kuv rhiab rhiab ntawd ces kuv cia li muab tes mus kov na ha. Ua cas kuv pob tais ho los kua ntub pob tais tag li. Pob tais twb los ntub tag los kua npliag nplaws lawm xwb. Ces tsam no kuv nyob twj ywm los tsis zoo tig cev kiag li. Kawg kuv pw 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 rau sab no es kuv tsaug leeg tag li na, tsaug leeg ib ce tag li lawm kuv xav hloov cev tshaj plaws li. Tab sis ua cas niag nyab thiab niag nus nkawd yuav rau siab ntso sib ua xwb. Ces kuv cia li txaj muag rau ob niag ces ib pliag yus cia li txhob txwm ua qaj nrov nrov li lawm. Kuv twb tsis tsaug zog li lawm los kuv txog ua cuag li ntawd na, ua cuag li cov neeg tsaug tsaug zog ntawd na. Ces kuv txhob txwm ua li ntawd kom nkawd paub tias kuv tsaug tsaug zog es kuv yeej tsis hnov tsis paub dab tsi kiag li no thiab hos. Thaum no kuv kuj xav tau li ntawd ces kuv cia li ua li ntawd li yom, rau qhov kuv txaj muag rau nkawd, tsis yog nkawd txaj muag rau kuv lawm. Kuv hnov thiab kuv pom ces kuv cia li txaj muag rau nkawd lawm os. Ces tsam no kuv cia li ua tus tsaug zog li ntawd na. Ces ua li cas niag nyab thiab niag nus nkawd sib ua ntev ntev kawg li tsis txawj zoo nyob kiag li. Ces thaum uas kuv ua qaj ntawd ua li cas tus nus cia li nce loo sab saud cia li tuaj kiag sab saud tsuam kiag tus niag nyab hos. Cia li muab nyab ncaws loo daim tiab ces rau puag pem plab ces cia li muab nyab ua sawv ntsug li ntawd. Kuv ces txaj txaj muag ces kuv ces muab kuv sab tes tsa siab siab ces kuv xauj ntawm qhov tsau mus xwb. Ua li cas kuv khoom xauj ntawm qhov tsau mus cas yuav pom nkawd sib ua tau zoo nyob tag npaum li ntawd lauj. Tsam no thiaj ua rau kuv tham kiag hluas nraug ces kuv xav xav yuav txim li lawm thiab lauj. Kuv xav kiag hais tias ua li cas tus twg los tus yuav sib ua li. Ces kuv mam li paub tias o, tau thaum ntawd kuv tus niam laus tias kom kuv txhob hais dab tsi kiag kuv tsis paub los. Muaj tiag o, cov niam txiv ces ntshe lawv sib ua sib caij li no tas li. Ab, kav liam yus tsis paub ces ua twj ywm. Ces thaum no cia li ua rau kuv nyiam nyiam tham hluas nraug, tham zog ho nyiam nyiam tham hluas nraug li lawm. Ces kuv tus nyab thiab tus nus uas peb tuaj ua tshoob no, ces nkawd ua rau kuv pom lawm thiab ces cia li ua rau kuv nyob tsis taus li. Ua cas kuv ntsia mloog nkawd sib ua es mloog kuv tus nyab lub niag suab ntsaj xwb es kuv cia yuav mus zoo nyob tag npaum no li thiab, ua rau kuv ib ce ces tshee mos nyoos ho ib ce tsis muaj zog tag li. Ho no thiab thiab kuv li ntag na. Ces tus nyab nkawd sib ua tag ces peb kuj pw, ces 2 moos sawv ntxov ces peb twb sawv sib tw sawv zaws los lawm. Sawv los npaj tej kom tiav tiav es hnub ntawd ces yog hnub peb yuav rov qab na. Ces peb thiaj los npaj tiav tiav ces peb thiaj li rov qab. Peb rov qab los noj tshoob tag peb thiaj los. Zaum no los txog ces ua rau kuv paub hais tias ab, nrog hluas nraug los yog nrog txiv neej, tau lawv pheej xav xav yuav txiv los ntshe lawv saj tau qab qab es lawv xav xav yuav txiv ne. Ces tsam no kuv thiaj mam los tham hluas nraug zoo. Kuv los tham tau ib tug hluas nraug, tus hluas nraug no wb kuj sib tham zoo zoo kawg nkaus li. Wb nyuam qhuav sib paub xwb tab sis nws kuj yog ib tug zoo nraug. Ho yus los yus kuj yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo nkauj muaj tes taw caj npab ntug ntoo xub ntiag o w, dawb paug xwb ntag, kwj mis tho lug xwb. Ces hluas nraug los kuj nyiam yus. Ces kuv los tham tham kuv niag hluas nraug tau ib ntus. Ces kuv tus hluas nraug tseem hais li no rau kuv, kom kuv mus pauv lawv zog es peb mus nrog lawv dob nplej, es lwm hnub peb dob nplej no ces nws mam li tuaj pauv kuv zog. Ces kuv thiaj hais rau nws tias ua li ntawd, yog li ntawd ces mus pauv lawv zog los mus. Ces kuv thiaj nrog nws mus, ces nws niam thiab nws txiv lawv cov laus mas lawv pais tag lawm na. Tab sis nws tos kuv thiab tos cov phooj ywg ces peb maj mam lawv qab mus no. Thaum no tos tos cov phooj ywg tsis muaj leej twg tuaj li lauj. Tsis muaj leej twg tuaj li ces ib co ces lawv twb mus ua ntej tag lawm. Ces tsam no wb thiaj mam li lawv qab mus na. Wb lawv qab mus ces wb mus txog rau pem tom uas lawv daim qab teb. Ces ua cas niag hluas nraug no ces nws muab kiag kuv cab mus rau tom lawv qab teb, ces muab kuv coj mus ua. Ces muab kuv coj mus ua tsuag tsuag tom lawv qab teb ces ua li cas, ua npaum cas tsis nkag, tsib npaum cas tsis nkag li ntag. Tsib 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 tsis nkag li ces thaum no kuv cov niag kua twb los nplua npleev pob tais ho pob tais liag nplawm lawm xwb lauj. Ces kawg tias nws tsib tsis nkag ces ua rau kuv kub kub thiab kuv khwb nees li. Thaum ntawd kawg hais tias nws tsib xwb mas kuv twb hnov zoo nyob li zoo nyob lawm xwb. Kuv xyaum kiag uas tus nyab nkawd thaj thi ntag. Tsib kiag xwb twb tsis tau nkag los kuv twb nug tso no, o, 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 ua cuag li ntawd lawm xwb. Kuv lub suab ntsaj ces twb ntsaj maum nyoos li ntawd lawm xwb. Ho nti tos nti tos nti tos li ntag, tsib npaum cas nws tsib npaum cas los nplees raws kwj paum rau pem, tsib npaum cas los nplees raws kwj hauv quav rau nrad yeej tsis nkag li. Nws tsib thiab tsib tsis nkag mas kuv hnov tau kuv meem meem txom thiab kuv npau npau taws kawg nkaus li. Hnov tau kuv meem meem txom thiab npau npau taws heev li. Ces nws ua tag ntawd ces ua li cas wb tuaj rau pem teb no ces kuv tseem cia li hnov mob mob kuv pob tais. Nws nyuam qhuav tsij nkag kiag ob teg es tsij nkag kiag ob teg ces ceev li ceev ces nws phem twb los lawm na, yog nws twb zoo nyob lawm na. Ces thaum ntawd yeej tsis hnov mob kiag li na. Tab sis ua li cas thaum ntawd wb los rau pem teb pem no, twb txog pem teb no ces lawv twb dob dob nplej me ntsis lawm. Ces wb tias tos tos cov neeg zoo nkaus tsis pom neeg tuaj ces wb mam li tuaj es thiaj tuaj txog lig. Ces ua li cas dob dob nplej ib me pliag, Kuv mloog kuv mus kev ua li cas txhua txhua pob tais, zoo nkaus kuv pob tais mas nws npuav rau ib thooj niag dab tsi, ho zoo nkaus ob daim di mas o o mus tsis taus kev li ntag. Koj mus kev sib txhuam ces zoo nkaus li uas tej nqaij siav siav es nws yuav po li lawm na yom, nws sib tshiav cov mob mob kawg nkaus li ntawd li. Tseem mob tshaj uas yus pob tais ntse lawm thiab. Ces ua rau kuv hnov tau txawv txawv tas zog. Ces hnub ntawd kuv cia li tsis hais ib lo lus li lauj. Leej twg hais lus li cas los kuv teb xwb. Tab sis mas kuv mloog ntsoov kuv qhov ntawd mob ces kuv yeej tsis tau luag hais lus nrog leej twg li lawm, thiab kuv ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces niag hluas nraug muab kuv ua tag no, ces nws tias yog ua li cas rau kuv. Ces ib me pliag peb noj su ces kuv txaj txaj muag zaum nrog lawv, thiab txaj txaj muag mus kev rau lawv saib. Ces peb noj su ces kuv tseem hais rau nws tias kom nws nqa su ib qho, nqa kuv qhov mov los wb noj puag pem luag teb. Ces nws thiaj nqa mov los wb noj pem tag ces kuv tseem hais rau nws hais li no: Koj es puas tab koj tsis nyob zoo zoo koj ua rau kuv mob mob pob tais li lawm na. Ces kuv niag hluas nraug ntawd tias tsis ua cas, mob ob peb hnub ces nws zoo lawm, poj niam ces thawj thawj zaug ces yeej mob li ntawd. Zoo rau qhov twb tsis los ntshav, nws tseem hais li ntawd rau kuv thiab. Thaum no kuv xav kiag tias, ua cas nws hais li ntawd ne? Yog tseem los ntshav thiab ces kuv yuav ua li cas? Los ntshav thiab ces yeej tsis tau luag li ntag hos. Ces thaum no ces ua cas noj noj mov ib me pliag, kuv tseem mob mob pob tais na. Thaum ntawd cov nplej tab tom ua txij neeg zaws zaws tab sis mas muaj cov niag nroj hlub fab nyob rau hauv. Ces peb tseem mus dob nplej ntawd, peb mus txiav cov niag yub nroj loj, yub nroj loj hauv lawv daim teb pov tseg. Ces ua cas wb mus zaum rau pem luag teb ces nplej yeej ploj neeg tag li lawm, tsis pom neeg lawm. Ces nws cia muab kuv qhau pw kiag rau ntawd ces cia muab kuv ua ib teg ntawd thiab lauj. Kuv tias kom tsum, mob mob pob tais li lawm, los nws yeej tsis tsum li ces nws rov qab muab kuv nce loo rau saum kuv plab ces rov qab muab kuv ua, nws ntsia tsuag tsuag cov neeg tseem pw pawg lug nram tsev teb. Ces nws cia li daws loo kuv daim niag tiab ces rov qab muab kuv ua npoo phoov rau. Ces nyob rau thaum ntawd kuv los hnov zoo zoo nyob yeej kuv tshav ntshav ntsaj, kuv tshav ntshav ntsaj cuag li no xwb, vim rau qhov zoo nyob thiab zoo mloog dhau hwv lawm. Ces wb ces yeej tsis nco qab hais tias tsam muaj neeg tuaj pom li na. Tseem mob mob pob tais, nws nyuam qhuav muab kuv ua tag tag kis ntawd es tseem mob mob pob tais xwb. Ua cas tav su no nws tseem sim rov qab muab kuv ua dua lawm thiab. Mas thaum ntawd kuv yeej tsis hnov mob kiag li lawm lauj, kuv hnov ces zoo nkaus li zoo nyob li zoo nyob lawm xwb, yeej tsis hnov mob kiag li lawm. Ces kuv twb zoo siab hais tias tsis hnov mob lawm ces nyaj yuav zoo thiab no ho. Ua li cas nws ua tag ib me chim mas mam rov qab hnov mob mob kawg nkaus rau kuv yeej mus tsis tau kev li thiab ntag lauj. Yog nws ua thawj zaug ntawd xwb mas tej zaum kuv tseem mus tau thiab kuv xav, tab sis mas ua li cas nws muab kuv ua zaum thib ob no ntxiv, ib hnub ua ob teg no ua rau kuv yuav mus tsis tau kev kiag li. Thawj thawj zaug nws nyuam qhuav qhib yus lub cev xwb ces yus lub cev tseem tshiab tshiab, ces tseem mob mob yus tas zog ces ua rau yus mus tsis tau kev li. Ces tsam no kuv tus hluas nraug muab kuv ua tag, ces thiaj ua rau kuv cia li khwb khwb kawg nkaus li lawm. Ces ob peb hnub tom qab peb yuav mus dob nplej ces kuv thiaj mus hais rau nws tias kom nws tuaj pauj peb zog, tuaj pauj peb zog no. Ces nws thiaj tuaj nrog peb mus dob nplej na. Ces thaum no nrog kuv mus dob nplej, peb mus dob nplej ces dob dob nplej ib chim ces muaj ib co niag uas txiv kaum pias na yom. Txiv kaum pias los yog txiv ces nyob rau ntawm peb teb no rau pem toj. Ces kuv tseem hais rau nws tias kom wb mus de. Ces wb mus de tau cov niag txiv ces ntawd ua li cas wb mus txog rau pem luag teb. Thaum ntawd cov neeg tab tom so noj su zom zaws. Ces kuv tseem tias yog li no so noj su ntev ntev ces kom wb mus de coj los noj thiaj li tsis nqhis nqhis. Ua cas pom liab liab mas nkaus nqhis nqhis kawg li. Ces nws tias ua li ntawd yog li ntawd los mus los mus xwb. Ces wb thiaj li mus de cov niag txiv ntawd. Ua cas wb mus txog rau puag pem toj es muaj ib qho niag ntxhov tsav. Ces nws cia li muab kuv ua ib teg ntawm qhov ntxhov ntawd thiab. Koj hais tias nws yuav ua mas nws maj mam muab kuv yaim, muab kuv yaim yaim kuv tej niag caj dab txaus nkaus. Ces mas muab kuv ua, ua mas sib sib zog ua tas zog, ua rau yus mas zoo nyob tshaj plaws li, ua rau yus zoo nyob heev li. Sib zog muab yus xoom tiag tiag li lauj, ua rau kuv lub suab ntsa ias no ua cuag li ntawd xwb. Kawg hais tias zoo nyob dhau lawm, koj tsis ntsaj los zoo nkaus koj lub suab yeej yuav ntsaj li lawm. Koj uv los zoo nkaus nws yeej yuav npo los nws yeej yuav tawm li lawm xwb. Yog koj tsis tso koj lub suab ntsaj tawm ces zoo nkaus yeej zoo nyob tsis tag li ntag. Zoo nyob npaum li twg los yeej zoo nyob tsis cuag li qhov yus lub suab ntsaj tawm plaws tawm plaws ua rau yus zoo nyob tshaj plaws, thiab ua rau yus zoo nyob tag tag lub siab lub ntsws. Ces tsam no nws ho rov qab muab kuv ib zaug muaj muaj ceem no thiab lauj. Ces kuv thiaj li tso tsis tau nws tseg li lawm. Tau peb hnub tom qab no, ces ua li cas kuv hais rau nws tias kom wb sib yuav, ces nws tsis kam. Nws tsis kam li, ces kuv kuj hais nws tias yog nws tsis kam ces yog nws tsis hlub kuv, tab sis nws hais tias nws yeej hlub tiag. Tab sis mas nws niam nws txiv tsis tau pub nws yuav, tsam kom nws kawm ntawv li ob peb xyoos ntxiv, kom nws kawm tiav tag tso no. Ces nyob rau thaum ntawd ces nws niam nws txiv xa nws mus kawm rau hauv nroog lawm. Ces thiaj ua rau kuv chim chim tas zog. Kuv chim chim ces muaj ib niag yawg nrauj thiab ib niag lawv ib niag txiv ntxawm tuaj luam nyuj txog rau ntawm peb zos no. Ces ua li cas nws tuaj nrog kuv nyob, nyob tau ob hnub ntawd, ces niag txiv ntxawm tseem nrog lawv mus saib nyuj puag tom tshav ho nws nrog kuv nyob hauv tsev no. Nrog kuv nyob hauv tsev ces ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem coj nws niag txiv ntxawm mus saib nyuj tag lawm, rau qhov tias peb tus nyuj coob coob ces peb yuav muab peb cov nyuj tawm. Ces ua li cas wb nyob rau hauv peb lub tsev ces nws cia li muab kuv ua. Muab kuv ua tab sis mas nws tsis hais tias ua zoo ib cov niag tub hluas nyob hauv zos no ua yus thiab hos. Nws ua mas nws looj rawv hnab yas xwb os. Nws muab kiag cov hnab looj qau ib coj los looj, nws mam li ua. Tab sis mas ua li cas nws looj hnab looj qau li ntawd mas ua yeej tsis zoo nyob kiag li. Ua mas zoo nkaus li nplua nplua xwb, yeej tsis hnov uas tej leeg ntawd tshiav yus es kom lub lub es hnov khaus khaus kiag li na yom. Tsis lub niag hnab rau lawm ces niag nplua nplua lawm xwb ces ua tau niag thab niag zoo nyob. Thaum nws zoo nyob kiag lawv cov niag phev txua rau lub niag hnab xwb twb tsis txua tawm rau hauv yus lub paum es kom yus hnov kiag cov phev tawm plaws sawv so rau yus lub paum es kom yus muaj siab ceev ceev nyob rau thaum ntawd li ntag. Ces ua li cas kuv thiaj li tham tham niag yawg nrauj no, yawg nrauj no kuj yog ib tug neeg zoo nraug os. Yog ib tug neeg zoo nraug tas zog, ho lam yog yawg nrauj xwb yeej tseem tsis tau muaj hnub nyoog heev, ces yeej tseem zoo zoo nraug tab tom ua yam li tej laus hais tab tom yog hom txawj txawj xav ntag. Ces thaum no kuv tham tau niag yawg nrauj no lauj, ces nws cia li pheej tuaj saib kuv heev tas zog. Nws tuaj saib kuv heev ces nws cia li hais no rau kuv, yog kuv kam ces kom wb sib yuav no. Tab sis ua li cas nws kuj hais tias kom tawm xyoo lub xyoo tshiab tso thiab wb mam li sib yuav. Nws hais li ntawd tab sis mas nws yeej yuav, tab sis tawm lub xyoo tshiab los no ces yog los nws hais ntxias yus xwb yom, kom yus zoo zoo siab tias nws niam taij yus yuav no. Ces kuv tias ua li ntawd los li ntawd, tos lub xyoo tshiab los tos xwb. Ces kuv thiaj li nyob tos nws na. Tab sis mas nws tuaj heev tas zog tuaj thaum twg ces wb yeej mus ncig ua si, nws yeej tab coj kuv mus sib ua tas li xwb. Ua thaum twg mas nws yeej rau rawv hnab yas, looj rawv hnab yas xwb los ces zoo nkaus li ua meej txom tas zog li na yom. Thaum uas koj twb hnov zoo zoo nyob es koj twb xav kom nws rab qau tsij kiag lawm xwb, txhob yog siv hnab yas lawm xwb na, los zoo nkaus koj mloog mas nws yeej rau rawv hnab yas xwb, yeej tsis tau yus lub siab kiag li. Thaum koj rhiab es koj yuav zoo nyob ntawd lawm na, es koj ntsaj nrov nrov thiab koj ntsaj tuab ntws lawm na, thaum ntawd ces nws yeej tsis thau lub hnab kiag es ua tsuag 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 kom zoo nyob xwb. Yeej tsis ua li ntawd li ces zoo nyob thaum twg ces zoo nyob rau lub niag uas hnab looj qau ntawd xwb. Ces ua nkaus kuv mas npau taws meem meem txom rau nws kawg nkaus li. Vim rau qhov yog ua lawm ces koj yeej xav kom nws ua kom txom txom yus qhov chaw zoo nyob thiab tab tom ua kom zoo nyob ntag. Ho yog hais tias ua es zoo zoo nyob zoo zoo mloog thaum koj zoo zoo nyob heev, es zoo nkaus koj pheej tsis tau raws li yus lub siab no yom, Ces zoo nkaus meem meem txom ho chim taus tas zog xav muab nws thawb ntiag pov tseg lawm xwb. Vim rau qhov Pheej Looj raws hnab yam, ces ua rau koj yeej zoo nyob tsis tag li ntag. Zoo nkaus li yus kuj raug ua los lawm, ua qau es txhob looj hnab yam rau, txhob looj cov niag hnab looj qau ntawd ces zoo nkaus li rab qau nws muaj muaj leeg, muaj muaj xaum lees ces nws tshiav tshiav yus tej niag di ntawd ces hnov tau zoo zoo nyob zoo zoo mloog kawg nkaus li. Tab sis looj raws hnab qau li no xwb ces ua yeej tsis txog yus qhov chaw zoo nyob ib zaug li. Koj twb zoo zoo nyob zoo zoo mloog ua rau yus lub niag suab ntsaj mas nrov nqaj to xwb. Tab sis txog kawg nws zoo nyob los zoo nyob nyob nyuag li ntawd xwb, ces ua rau kuv meem meem txom tas zog. Ces zaum no kuv pheej hais rau nws tias ua li cas nws pheej ua nws pheej looj hnab yam tas zog xwb, thov kom nws hle hnab yam ntawd. Ces nws yeej tsis kam li lauj, nws hais tias cov laus tias kom ua looj hnab yam thiaj li tsis sib kis mob, nws hais li ntawd rau yus xwb. Thiab looj li ntawd thiaj tsis muaj me nyuam, nws pheej hais li ntawd rau yus. Ces wb kuj sib tham sib tham sib ua li ntawd los tau ib nyuag tog xyoo tom qab no ntxiv. Ces tau ib nyuag tog xyoo tom no ces nws rov qab hais kom wb sib yuav dua na. Tab sis ua li cas nws pheej nyiam nyiam looj hnab looj qau ces nws thaj niam ua tau zoo nyob kiag li. Ces nyob nyob ces kuv thaj niam tau kam yuav nws ces muaj ib tug niag uas tub hluas, nws nyuam qhuav mus kawm tiav los nyob rau nram nroog los txog. Ces cov niag uas nws yeej mus kawm tiav los no lawm na, ces nws muaj muaj tswv yim thiab nws kawm kawm txawj kawm ntse ces nws paub paub lawm na yog hais tias poj niam yog nyiam kom sib ua li cas. Tsis tag li ntawd nws ho pem nyob nyob hauv nroog ces nws paub paub txog txoj kev sib ua los txog lawm thiab. Ces ua li cas nws los tham tham tau kuv ib ntus ces wb tseem cia li sib swm lawm. Wb tseem cia li sib swm ces zoo nkaus li nws yog cov neeg nyob hauv nroog ces hnav khaub ncaws thej thej tas zog ces kuv cia li nyiam nyiam nws qhov ntawd na yom. Ces kuv cia li pheej nrog nws tham pheej nrog nws tham li lawm. Ces wb sib sib tham los tau ib nyuag ntu tom qab no, kuv los kuj hnov tau tias kuv nyiam nws, ho kuv los kuv ntsia zoo nkaus li kuj nyiam kuv thiab. Ces nyob rau muaj ib hnub nws hais tias kom wb mus ua si no, ces kuv thiaj li nrog nws mus ua si. Ua li cas wb mus txog ua si rau pem tim chaw ua si, ces wb zem zaum wb tseem noj noj txiv, nws yuav tau ib lus niag txiv rau wb noj. Ua cas zem zaum noj txiv ib me pliag ces nws cia li muab kuv qhau pw kiag rau hauv cov nyom ntawd. Nws muab kuv qhau pw kiag ces nws cia li muab kuv ua. Muab kuv ua ces sib sib zog ua sib zog xoom lauj. Thaum no ces ua rau kuv zoo nyob heev li. Ua cas nws ua nws tsis looj hnab yam rau, nws tsis looj hnab looj qau rau. Nws tsij kiag nws rab qau hauv mas hnov nws rab qau tshiav yus tej niag di paum, tshiav tej niag voj qhov ntawd mas zoo zoo nyob zoo zoo mloog kawg nkaus li. Kab hais tias kev ua ke noj kev ua ke zuaj mis, ces kuv ces zoo nyob li zoo nyob xwb, kuv ces tsuas hnov ntsaj ua cuag li ntawd xwb. Kuv lub suab ntsaj ces ntsaj npaum nyoos npaum nkaus li uas luag tej coob coob muab yus yaim li ntag. Kuv thiaj hnov tau hais tias tau ntev kawg nkaus li no lawm, zaum no yog zaum uas hnov rov qab zoo nyob tshaj plaws li. Hnov zoo zoo nyob npaum nkaus li thaum uas cia rau lawv ua thawj thawj teg ntag lauj. Ces tsam no kuv thiaj li tsis tshua nyiam uas kom looj hnab looj qau lawm. Ces niag hluas nraug ntawd rov qab tuaj nrog kuv nyob dua. Ces nws yuav muab kuv ua ces zoo nkaus kuv thaj niam pub nws ua, kuv tias yog nws ua ces kom nws tshem lub hnab yam, hnab looj qau kuv tsis nyiam, ua li ntawd tsis zoo nyob kiag li. Ces zaum ntawd nws yeej tsis kam tshem thiab. Nws tsis kam tshem ces nws tias ua pliag tsis pub me nyuam xwb. Ces kuv kuj lam cia rau nws ua nqhis dhau lawm ces lam cia nws ua daws nqhis zaum no. Ces tus tub hluas ntawd rov qab mus nram nroog lawm ces nws mus kuj tau ib ntus nws rov qab los. Ces nws yog tus neeg txawj txawj ua txawj txawj nyom thaj tas zog rau yus, ua rau yus nrog nws sib ua mas yus yeej tsim rhuav kiag li. Nws ua zoj thaj pob tw, ua zoj thaj qhov quav, ua zoj hauv xub ntiag muab yus caij sab saud, mas ua rau yus xav sib ua tshaj plaws li. Ua rau kuv cia li tiv tiv tus niag hluas nraug uas nws mus kawm nyob rau hauv nroog hauv. Ces thaum no nws pheej los nrog kuv ua niam txiv tau ib ntus lauj, ces kuv tseem tsis coj khaub ncaws lawm. Tsis coj khaub ncaws lawm ces kuv hais rau nws tias kuv muaj me nyuam lawm. Ces nws kuj tsis hais li cas thiab, nws kuj hais tias yog muaj kuv nws me nyuam ces nws yuav xwb. Ces tsam no wb tab tom yuav sib yuav no ua li cas nws tus hluas nkauj hauv nroog tuaj. Ces niag hluas nkauj nyob hauv nroog mas niag kab kab ham ntag zog. Tub ces cia li tuaj txeeb kiag yuav nws tsis pub kuv yuav li ntag, kom cia li hais nws es cia li muab nyiaj xa kuv rov qab. Ces tsam no tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv nyob hauv nroog ces lawv muaj nyiaj puas yog, ces nws thiaj li muab kiag nyiaj tuaj rau kuv tus txiv los yog tus hluas nraug no muab kuv xa rov qab los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob. Ces tab tom tus me nyuam ho muaj yog uas ib lub hlis ntau xwb ces thiaj li muab kaus ntaus pov tseg lawm. Ces niaj hnub nim no kuv kuj mus yuav txiv lawm thiab, tab sis mas kuv muaj ob tug me nyuam ces kuv tus txiv tau tag sim neej. Ces niaj hnub nim no kuv thiaj ua poj ntsuam nyob li no. Es hnov hnov luag tej muab luag tej cov neej neeg tham tso rau hauv YouTube no, es kuv thiaj lam sau kuv zaj neej neeg xa tuaj tso rau hauv no khaws cia. Tej thaum yus kho kho siab thiaj tau muab los mloog hais tias yus lub neej mus zoo li cas zoo li cas xwb.